Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Militari hókumote zetór maze Arkanor maze Mog bagi zalem ókkolor uore de asé operation cúru goijjé. Hás gorí Butidongor hárir maze, yiánor maze likkiya Butidongor hárir maze, onora zará fori zano, ere bútore goli saile de asé, fori saile bóut kessú buzi faribá. Butidongor hárir maze Mog bagi ókkole ki gorá dóijje, onde zetór maze uottí militari ókkole de asé bombari ókkol goré, location ókkol loi loi thikana thikana thíki thíki zetór maze marer. Mog bagi ókkolor gáñtir ate hañsé zin fara ókkol asé uá, manúic ókkol asé, Rohingya ókkol asé. Ítarar héçe zaiyóre de asé Mog bagir zin daidhómar asé, ítara hoór de, hoó de, tuáñra hoó de, farattú no zaiyó goi. Buzón né? Tuáñra farattú no zaiyó goi. Fara hín ó Mog bagir gáñtir dhake dhake uá. Zetór maze bombari gorér, manúic híne hoó de militari de hámaha elan goijjé bombari goríbo. Emoto añára yiánttu lori zaiyói, yián zetór Mog bagi thar faiyé, Mog bagi zaiyé tarare mana gorér goi. Tuáñra hoó de yiánttu lori no faribá, zai no faribá. Hoó de Mog bagi aiyé militari hoó de kessú gorí no faribó, hoó de añára así, hoó de añára hín kabu goijjúm. En hoóiyoré ítara ki goittó saádde, manúic, pablik hínoré muúntu di, ítara de asé hári zaibolla saádde uá. Mara háile ítara hoók. Iín Butidong hárir maze gorédde, buijjó né? Endilla aró oinno oinno hárit gorédde táibo, lekin yián maze lekí de Butidong hárit. Buijjó né? Tóile Mog bagi ókkole pablik ókkole, Rohingya ókkolore muúntu di, tará gáñthi hate hañsé rakí, ítara eçe de asé, cére cére ítarar bútore góliyóre, ítara basi fare fán. Zen moille ba pablik morok, Rohingya morok, ítara duniyaire de asé, uán dahái fare fán video goríyóre, iín militari hókumote de asé, pablik mari féledde, Rohingyare maredde, Bengali ókkolore maredde, en hoibolla. Hotá buzón né? Lekin maribó de tarare, foribó de ítarar gáñthi, ítara endilla goríyóre plan goittó saádde uá. Rohingya ókkolore muúntu di moille iín morok. Buijjó né? Iín Butidong hárir maze bekkún endilla gorér en hoódde uá. Er dómki der ítarare. Manúic céton no maniyóre zaibo buli saár uá, yiánttu dáiyore. Zikká, mani Mog bagir addattú dure zaibolla saádde ri. Te iín Mog bagir de asé, zin teira gons ókkol asé, ítara zai zaiyóre maincóre de asé ruker. Zai no faribá. Buijjó né? Óito fare age, age to ere daile to asé, tuáñra añára mariyum, en hoibo. Mari félaibo. Mariyóre baza dibo, tar militari bombari gorí mari félaibo, en hoibolla. Yar age bout maijjé endilla tara nize. Te documents ókkol sáñte bekkún uçí aiccí, Mog bagi hono misá hotá hoi no buli hoi házara motto hoi goi hári no faribo. Ítarar fisé kári nozor raikké. Duniyai, buijjó né, satellite ttu lor foto. Ar de asé 45 right de asé, iín beci giya gorí ítara Mog bagi ókkolor uore nozor raikké, buijjó né. Te Mog bagi zalem ókkol iín hono beci din Arkanor maze thiki no faribo. Zalem iín zendilla gorí uille, endilla gorí neli dago foribo. Ar kessú ítara eçe mari félaibo. Buijjó né, alhamdulillah, ehón yar baade yó aró hóbor, beci bála bála hóbor ókkol asé añárar hókkor jomaator mutallek, añárar Rohingyar freedom fighter mutallek, ítara beci cúndor de asé fight ókkol gorér, beci cúndor de asé ítara ham gorér ehón. Te zin de asé añára, onora hoi no fari, ene eçe group maze hon mana hísabe de asé hoi no fari. Te onora yó zará regana guccí asé, onora de asé ítarar loi contact goille, añára sai ehón ki gorédde decór bútore iín hoi fariba, buijjó né, buzi fariba. Te iín de asé aijjó morkazor torfóttu ar endilla elan goríbar hono giya nai, hókum nai, order nai hísabe hoi no fari dó. Lekin alhamdulillah, alhamdulillah, Allar modot loi ítara beci cúndor ham gorér. Mumkin aró yattú cúndor gorí ham goríbo de endilla hóbor ókkol asé, beci cúndor hóbor ókkol asé. Toi fura Rohingya koumore aroz goijjón de, ó mor báiyain, ó mor maa boináin ókkol, Rohingya ókkol. Añára bere ARSA re hás gorí Rohingyar freedom fighter re ziba moidanot asé, íbare zodi ebe kessú gorí no fari dóile, thiañ foicá di modot gorí no fari dóile, Allar hañsé fañs wokto nomaz foijjé, hát tuli dua goijjé, ó Allah, ítarare hefazot gorí. Ó Allah, tarare kamiyab gorí. Tarar kamiyabi fura Rohingya koumor kamiyabi. Incállah, biiznillah, buijjó né mor báiyain? Yián añár torfóttu aroz. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Fura Rohingya koumore Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi guzar goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.